Família boot kompañia Timor Post presta omenajen ikus ba matebian Levi Gomes. Kinta-feira dadeer-saan, kuaze tuku 9 liu, loron 10 fulan Fevereiru tinan 2022, mate-isin husi funsionáriu Levi Gomes to'o iha edifísiu Diáriu Timor Post, Bebora, Dili. Loron ne'e nu'udar loron ikus ba matebian ne'ebé hanesan koordenadór sirkulasaun jornál, marka prezensa iha resintu edifísiu jornál favoritu iha Timor-Leste. Iha fatin ne'e matebian nia kolega servisu sira, inklui diretora ezekutiva kompañia Timor Post, Suzana Cardoso, simu mate-isin ho matan-ween. Halakan lilin, orasaun no ai-funan iha liman, sinál domin boot ba matebian. Diretora ezekutiva kompañia Timor Post, Suzana Cardoso, hateten, família boot Timor Post triste tebes ho matebian nia mate, tanba lalais liu no rai memória furak barak durante nia hala'o servisu. Família boot Suzana husu deskulpa barak ba matebian nia família tomak, karik durante ne'e matebian nia tempu barak liu servisu ba kompañia. Maske nune'e, diretora ne'e agradese ba matebian tanba nia dixiplina no maturidade servisu, tulun tebes prosesu hametin kompañia Timor Post. Levi, ne'ebé maski iha kondisaun ne'ebé ke nia mate, la tuir ita-nia hakarak, maibé ida-ne'e mak planu Maromak ninian. Espera katak ninia viajen ikus iha mundu ne'e, hamutuk ho Maromak ninian iha lalehan, bele haraik espíritu mai ita, iha Maromak ninia sorin kona bele haraik espíritu mai ita, iha nu'udar oan ne'ebé nia husik hela, nia ferik-oan, no mós nia kolega servisu iha Timor Post. Durante nia tinan, nia servisu iha Timor Post hahú iha 2004 até ohin loron, até tinan 2021 ne'e, nia fó kontribuisaun ne'ebé boot tebes mai ami iha Timor Post. Ida-ne'e ami labele selu ho osan ka ho materiál ne'ebé ami bele oferese ba ita-boot Levi, maibé hodi orasaun no sai, espera katak ita-boot bele iha moris rohan-laek haksolok iha hamutuk iha reinu lalehan ninian. Karik durante ita-boot ninia servisu hamutuk ho ami, hanesan família boot ona iha Timor Post, ami hasola ruma hasoru ita-boot karik, ha'u nu'udar xefe ba ita-boot ninian, tantu uluk iha manager negósiu, no mós agora sai ita-boot nia diretora, karik iha liafuan kro'at ne'ebé la monu ita-boot nia laran karik, ha'u husu deskulpa, no husu haraik perdaun mai ami, no mós em nome de kolega sira hotu, ha'u husu deskulpa. Reprezentante família husi matebian Levi Gomes agradese no mós husu deskulpa boot ba família Timor Post, karik durante hala'o nia servisu matebian halo sala ruma. Ha'u hodi nia fatin husu deskulpa ba ita-boot sira durante nia atitude no servisu lala'ok ne'ebé mak iha Timor Post ne'e. No agradese barak ba Timor Post bele simu nia servisu iha fatin ida-ne'e. Ho nia talentu nia kbiit ne'ebé mak iha nia halo iha fatin ida-ne'e. Karik la kona ba ita-boot nia laran, la tuk. Liafuan ruma ne'ebé mak siri ba ita-boot sira karik. Em nome de nia fatin, no mós família, husu deskulpa, no ikus liu atu hatete fó obrigadu ba ita-boot sira. La iha liafuan saida atu bele ko'alia mai iha fatin ida-ne'e. Iha fatin ida-ne'e mak bele hakmaun nia, nia moris tomak durante nia la'o 2004 até à data. Dala ne'ebé mak nia hili barak liu ona ba iha nia, ida-ne'e mak desizaun ida. Dala tan, obrigadu ba iha fatin ida-ne'e, ne'ebé bele dedika nia moris 2004 até à data. Hodi harii nia uma-kain. Dala tan husu ba ita-boot sira deskulpa ba nia hahalok tomak, atitude tomak durante nia servisu. Obrigadu barak. I la haluha ba ita-boot sira mós. La taka la sobra ba ita-boot sira. Se liuhusi nia servisu fatin, tenke lori ba halo tiha nia moris fatin. Obrigadu. Hafoin minutu balun vizita iha Timor Post, kuaze tuku 10 resin, família lori kedas mate-isin ba Portu Dili hodi tula ba nia rai moris fatin Ataúro. Husi tasi Dili ba Ataúro, uza ró ki'ik, akompaña mós husi matebian nia feen, oan no família sira. Reportajen Imelda Fátima, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.